Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 22 tarík, 1 mac, 2026. Acá gorí de Rohingya gairotala, mar fuain gairotala, zein bái brother ókkol asó, bála asó bóli acá gorí, dua gorí Allah bála rakíbolla. Zedún begairot, lamba thaim lóti zedún begairoti daháiye de hodún, Rohingyar nosol bóli hoó de hodún begairot asó, buzí farir de tuáñra kúb ferecanor mazé asó, aró ferecan tábolla dua gorí diriya tuáñrare. Ferecan hoilé, nizor ziyán ekkán hásarot loi areri, ar zonor ite kella endilla buli hoi areri zibá uggwá hásarot goró, óra íba loi aró ferecan tábolla dua gorí diri. Toi main hotá óilde, hotá hoité saidde, ICJ court-or Rohingyar faisala hoi aró hodún ze social media-r mazé fúnir eriya, Rohingyar mamela ICJ court-or mazé tuille. Híyan loi asóle ICJ court-or mamela ziyán asé, híyan Rohingyar bála zodi ekkán bisar fa hén hoó de óile fura Rohingyar behétor mustakbel. Zodi bisar no fa hén hoó de óile Rohingyar tabahi biyák here, mes nai ite, ute, party ite, organization ite bóle, dhoóñr maincór fua, cúna maincór fua, hala maincór fua, moloi mastor, ere forok nai. Baade hér hodún begairot maincór fuain ziín asé, híine ehón ICJ court-or mamalar mazé añárar Amir Muhtaram Háfez Ataullah sáfor ekkán awaz. 2017-or mazé Guccánottot mazé óit fare híbaye, furai di félo, en goró, en goró, endilla ziyán ekkán hotá social media-r mazé loo fa zar eriya. Hodún beháiya begairot maincór fua ziín asé de hítara ziníc yiánore mehénnot gorí, thiañ foicá hóros gorí, hore ICJ court foijjonto zafán goijjé. E hondilla foóñsaiye, ziín Mog Bormar najayesor héndilla hodún nosol asé hítara. Kiyólla foóñsaiye hoó de óile, taré te siní faitto buli, taré te buzí faitto buli, híte hon koumor nosol, tar baf hon koum, hítare, tar bafe hon har leyare kengori zormo diye, maa honnúa, ín forok gorí faitto buli, híte kilip híyanore mehénnot gorí hítara ICJ court foijjonto no foóñsaito, híyan hono Borma sorkare ziníc híyan eéñte feçai no fa. Híyan mehénnot gorí aró foóñsaiye de híyanor mazé kiyá? Cerof bana híyanor sebob óiye de, tará yó hoi fare ítara Rohingya forisoi der, mogor sebob óiye de ARSA Abu Ammar Jununi. Hé no, ARSA Abu Ammar Jununi. Cerof bana Abu Ammar Jununi hoó de híbare hosurit felaibálla buli hoi aró fura Rohingya tobahi ói loi zogói. Baade Abu Ammar Jununi híbare golot sabut gorí, híba golot zulumot forok. Híyane, híyanolla buli aró hore foóñsaiye, ICJ court foijjonto foóñsaiye de kilip híyan. Tó begairotor fuaindóttu uán buzá foitto de, ziín ICJ court-or mazé ziín ukilati goré Rohingyar fokkottún insaniyotor hátire, zibá joc boiccé híba Mog Borma zalem hókumotor dalali gorí geza hábaiyaré, fonná faraiyaré, héndilla kurusit boiccé de ukilati goré de héndilla no óibo. Há, mani loitam de, zodi Rohingyar nosolor bútottu uggwá ukil óito fare, Mog Bormar najayes boniyaré baf-maiye zormo diye héndilla uggwá fua zodi ICJ court-or ukil óito, buzí faittam de yián loi kessú faida óibo, kilip yián loi aró. Ehón here ziín joc asé, ukil asé, hítara, hín tó hom se hom din zibá óibo, here bútore, ya Islamor din mane de héndilla ukil ók, ya gair Islam héndilla ók, mogor tará ekkán insaniyot, uggwá insanor kimot ki de, uggwá insanor kodor ki gorá fore de, híyanore buzí fare de héndilla maincór, héndilla fonná fori, héndilla maincór nosol here boiccé de. Tó begairotor fuain tuáñrare hoitó saidde kilip yián. Abu Ammar Jununiye hoitó saiyé de, dóro, Guccánottot mazé tuáñre furai di félar, Moge zen añárar gór bari furai di félar, fara furai di félar, tuáñre furai di félar. Insane Guccánottot mazé bout kessú hoó. Ehón aiyér de fura duniyai zetará insáf goríbolla ICJ court-or mazé mamela yián foóñiccé, híyanor mazé ekkán thaim aiyér, thaime thaime boitók boiyér, hon koume zulum háiye, hon thaimor lóti zulum ór, 1942 lóti zulum, hobar zulum óiye, ítarattú hobar dec híjorot gorá foijjé, Arkan hácor mazé zaiyaré hobar taráttu zindigi gorá foijjé, kiyólla hoijjé de jinis hín bekkúnore talac gorí sai baade. Ehónor 2017 mazé awaz yiánor duara Mokfara houwan fuijjé, Borma koum hodún hóti óiye, Mok hodún hóti óiye, Musolman hóde íba Ruáingga koum hodún hóti óiye, Ruáingga koumor fara houwan furai diya giyé. Tuáñra zodi mehénnot gorí jinis yián zodi híyanor mazé saccai awaz yián dóro, hók awaz, Abu Ammar Jununir awaz, híyan zodi tuáñra mehénnot gorí híyan loi zor en hoódde óile wokto loiyaré jinis yián Ruáingga zulum háide wokto loi, mozlumoré lamba thaim zulum goijjé de yiánor hálotore buzíyaré híyan bana uthi ói zaiboi. Begairotor fuaindóre hoódde mui hono, gairotola maincór fuaindóre hoódde no, begairotor maincór fuaindóre hoódde jinis yián bana uthi ói zaiboi. Híyan kiyólla, híyan ehón teknoloji zamana, ze hono kiyé banai fare. Háwaror hotá, híyan bidiyo no. Híyan Abu Ammar Jununi am onlainor mazé aiyaré endilla bidiyo banaiyaré hotá híyan hoiyé de hendilla no. Híyan ekkán odiyo awaz. Híyan ze hono kiyé banai fare. Híyan hakiki híbar awaz. Híbaye guccár ottót mazé, zettót mazé Ruáingga koumoré héndilla furai di di, gura gura fuain ókkol furai di félar, héndilla zeto gór bari furai di félar, híbaye guccár ottót mazé hoiyé de hotá. Lekin ICJ court or mazé jinis yián bana uthi ói zaiboi goi, kiyá Ruáingga fuijjé de, Ruáinggar gór fuijjé, Ruáinggar fara fuijjé, Mogor gór no fure, Mogor fara no fure. Hé hísabe jinis yián bana uthi ói zaiboi. Ehón mamala híyan hoiyé de Mogor fara furai do. Mamala híyan foóñsaiyé de hono Bormar zalem hókumote. Tohón hítara ki Bormar fara furai do, hé no hoó, Mog fara furai dibo na hoiyé de. Jinis yián híyanor mazé ítar loi zonor boijá ki, híyan loiyaré híte basibálla sar hé no. Basibálla sar hé hoódde óile ítara ítara ducmon, ítara ítara híyanor mazé komotalla, ítara ítara fúañti mili tái no fare, yiánolla buli aré tara hoijja hoijja din, tara din tara goijjé de, añára hé basa nai. Hé hoódde sorkar hona cíl híyanor mazé. Hénne sorkar hona cíl, wokto híba 2017, 1942 ot héndilla sorkar hona cíl. Ruáingga koume zulum faiyé. Awaz yián loiyaré ki sabut goittó soódde, tui yián loiyaré ki faida gorí faribi de, héndilla ekkán no hoibo né here. Tó ziín begairotor nosol ókkol asó, tuáñrare uán hoitó saidde, ICJ court or sóiyi faisala Ruáinggar fokké, zulumor fokké óiye de híyanor faisala oren hoódde óile Ruáinggar ekkán bóbiccát, mustakbalolla behétor. Zodi Abu Ammar Jununir kilip yiánoré loi zaiyaré, Abu Ammar Jununiré zodi luksan goríbolla buli hoó, tuáñra najaizor fuain ICJ court foijjonto yián foóñsa fán goijjó. Yiánor mazé tuáñrare edde Abu Ammar Jununiré, ARSA re edde RSO re, héndilla hono alok goríbo de, héndilla hono, tuáñra buzí faijjó, héndilla hono uggwá kanunor mazé asé, héndilla naki tuáñra hono mikkattú ukil loi, judge loi boiyaré mocwara goijjó de asé. Nai to, fura Ruáingga. To fura Ruáingga hoódde óile Abu Ammar Jununiré luksanot félaibolla buli hoiyaré ziíne kilip yián loiyaré duraduri gorór. Abu Ammar Jununi hoóde híbaye zedin gór bari híyanor mazé tiyag diyaré híyanor mazé laimmé hédin loti híbaye moutoré fiçát bani félaiye. Híbaye na moutoré dhoorariya, híbaye ekkán ziyónoré dhoorariya, híbaye ekkán cóit óibo de híyanoré ekkán íbatte acá boroca. Tó híballa luksani goríbolla buli hoiyaré tuáñra kilip yián de ICJ court foijjonto foóñsaiyo. Toi Ruáinggar mustakbal báfo de héndilla maincór nosol óiba né tuáñra? Tuáñrar bútore Ruáinggar kún asé de héndilla maincór nosol óiba né, no óiba to? Zodi óita buli aré jinis yián mamala honconot hoiyé, hon obostát hoiyé, Moge añárar koumor gura gura masum ókkol oinor thalma mela marer de ottót mazé awaz yián aiccé. Yiánoré tuáñra mehénnot goríyaré, tuáñra najaizor fuainde thiañ hái, thiañ hóssa goríyaré, tarik uore foijjonto foóñsaiyo hoódde óile, tuáñrar honó ekkán hákikot nái, tuáñra óilde bicí najaizor nosol de hotálla jinis yián loiyaré tuáñra ICJ court foóñsaiyo, ere social mediar mazé thána sula goró. Social mediar mazé thána sula goródde honó faida no óibo, no óibo, biccáce faida no óibo, giyé de októr mazé faida no. Te ehón ziyán ICJ court or mamala diyaré koumor main lari dibolla sór. Tó koum bekuf noó, tó ICJ court or mazé zodi híyan loi zaiyaré faida gorí failleyó no failleyó, híyan loi to faida gorí no faribó. Koum ki bekuf niki? Noó de mane. Híyan loi to honó faida gorí no faro, no faribó, ei moumikká. Tó ehón mamala híyan court ottún hóde ite endilla hoiyé de, ute endilla hoiyé de. Te hín Ruáingga gáñthir mazé dalali goijjé de, tabbe goijjé de, héndilla maincór fuain napaki geza háiyaré, fonná foriyóre kere ukil boinné de no, judge boinné de no. Héndilla bointo buli kessú na kessú iya hotá yián loiyóre kessú faida óibo, en buzítam. Te héndilla to no. Tuáñra hénke goró, uwá sóitali mewa, Amerikar mazé najaiz nosol itiyo, nizor fuain gínor baf kolai no farer, híin ore Kiristanor giyar mazé miyai asé óiyo giyé goi, híte thaime thaime hoiyé diya asé sabut, faille ebbere homse hom farai ar giyar zaingoi. Híte hé abastat mazé. Híte eddin hók hotá hoiyé de hé abastat mazé. Hítar fuain te basai no farer, beçir beça kolai no farer, ziyaindor fuaindor baf kolai no farer, te yó Rohingya neta kolaito sar. Napakor nosol. Ore híyan loi hono faida no óibo. Híyan loi hono faida no óibo, Borma Mogor dalal. Mog Bormar dalal, híyan loi hono faida no óibo, faida gorí no faribo de no faribo. Híyan insaniyotor hátire bisar gore de héndilla zagar mazé foóñice de. Rohingyar fara hoón fuijje, Mog awasi aliyare Mog fara fuijje ne naki no fure, Mogor gór fuijje no fure. Jinis ín saibo, napakor fuain ól, enken dukkót badilam de tuáñra aliyare. Há? Haiwanor fuain, hotá do boro beci bura urai. Kilip yián loiyóre, yián loiyóre hoóde yián endilla óiye de, en óiye de, yiánor hotá hoóde asé ze, Borma hók boi naki yiánor hotá yián Borma hókumote loi zaibo, Mogor odde Rohingyare mamala, itarar mamala, añára hono hér bazar no accílam, tolla itati basa fore, te híte basibolla yián loi giyé, yián loiyóre faisala do hono Rohingyar zulum ode héndilla do hono faisala no óibo. Te yián banauti. Banauti de Mogor fara no fure de yián banauti. Hakiki hotá óile yián banauti. Óra napakor fuain enken goró na. Zormo sóiyi nai de hono tuáñrar. Ze zikká ti dibo doggói baade zormo, zende ze koum dibo doggói, Rohingyar nam do deri baade hono héça hottí de hono sóiyi nai ne. Sóiyi ek bafor fuain ita buli ar eto dhilla ín no goittá de, Rohingyar nam di, Rohingyar ekkán hóti de héndilla, kilip ín loi thana sula goron, ICJ court foijjonto foóñsai don tuáñrar bafore. Rohingyar nosol no ói baade uggwá bafor zonom óito de yián no goittá. Yián loi hono faida no óibo, hás gorí Rohingyar hoitó sai de yián loi hono ferecan gora no forot. Yián loi aró ferecan gora no forot to. Kilip yián banaiyo fare, yián video giya goijje de no, kilip no yián. Audio kilip yián zehón ki banai fare, yián duniyar court or mazé híin loi hono giya no, faisala no goribo. Fuijje ne naki no fure hotá yián loi aró hoón fara fuijje. Yián honsonor hotá. Te ín talac gorí no saibo ne, saibo to. Gas was gora tagi giye. Napakor. Najaiz, asole jaiz, ar torbiyotottú beci dure tákto. Ora Setalim o, Nagai de Risha Setalim be Anisar Mustafa ya asé tare. Híte bana Anisar Mustafa hoóde híte Abu Ammar Joni ducmon. Ora fosaiya, ora fosaiya. Hé? Koum furi somajor duggo guwor, Bangladec loi borok bocce Saudi Arab moriya no homon koi duggo fosaiya, fosaiya. Hé? Tui hínor babote zanibi ki? Tui híyanor hakikot buzibi ki? Tui ki híyan loi thana sula goror ora? Insanor dol gorí solo na, januaror dol kiyá goror? Wokto ibár mazé óile insanor dol gorí aró solo, Rohingyar nam di aró solo, doni dec bidecor mazé. Homse hom yián ekkán héçiyar faisala Rohingya lussanor héng hoódde óile fura Rohingya bekkún bazi zaibo. Bana Abu Ammar Joni ne ARSA hín bazi zaibo no. Ar faida ór héng hoódde óile fura Rohingya koumor faida óibo. Héndilla híyan mamala, fura faisala koum loi aró uggwá. Hono uggwá thim loi aró no. Najaizor fuain enke goror, Anisar Mustafa tui kiyólla goror de? E zerbadir fua zerbadi. Aijjó to buzíbolla kucíc goró. Haiwanor dol kiyá goró? Lekí aró no hoódde óne hána fani, ódde goráir dóri hoódde óne. Haiwanor dol kiyá, kuttar dol kiyá goró? Lekí hoór fán gorí. Bodoli faro na sóna.